Iha segunda semana ne'e, komunidade afetadu ba alargamentu estrada iha suku Becora rejeita markasaun daruak nian, no mós ezije ba governu atu kumpre prosedimentu husi lei númeru 8/2017. Liuhusi konferénsia imprensa, portavós komunidade afetadu hateten, alargamentu estrada ne'e afeta tebes ba iha komunidade nia moris, ne'ebé maioria depende ba atividade negósiu husi rai ne'ebé hetan markasaun. Komunidade Becora nia estatutu rai, maioria rai privadu. Wainhira Estadu hakarak atu utiliza rai privadu hodi interese públiku nian, tenke halo tuir prosesu legál bazeia ba lei númeru 8/2017, kona-ba espropriasaun ba utilidade públika ne'ebé regula kona-ba kondisaun no prosesu atu okupa propriedade privadu ba utilidade públika. Depois de realizasaun enkontru iha sede suku Becora, iha loron 10 fulan Janeiru 2025, ne'ebé lidera husi Sekretáriu Estadu SEATOU, no prezente mós reprezentante sira husi Ministru Obras Públikas, MOP, parte Diresaun Nasionál Estradas, Terras e Propriedades, Diretór Nasionál ida, reprezentante Administrasaun Munisípiu Dili, ne'ebé reprezenta husi Diretór Orden Públika, Administradór Postu Administrativu Cristo Rei, líder komunitáriu no komunidade. Ami komunidade afetadu hatudu kooperasaun di'ak. Ami kontribui ba prosesu dezenvolvimentu ba iha markasaun dahuluk, alargamentu estrada, maske governu seidauk halo sosializasaun. Ami ida-idak-na'in rasik sobu ami-nia obra, maske governu seidauk kumpre nia devér tuir prosedimentu husi lei númeru 8/2017. Ami rejeita totál ba iha markasaun daruak ba alargamentu estrada. Tanba ida-ne'e afeta tebes ba komunidade nia vida moris ne'ebé maioria depende ba atividade negósiu husi rai ne'ebé hetan markasaun. Ami ezije governu atu rezolve uluk lai markasaun dahuluk alargamentu estrada hodi kumpre prosedimentu lei númeru 8/2017, ho nia etapa hanesan tuirmai ne'e, maske governu viola tiha ona balu. Preparasaun projetu. Governu tenke deklara katak projetu ida-ne'e ba utilidade públiku. Signifika katak projetu ne'e importante ba interese nasionál ba ka komunidade. Faze ne'e governu viola tiha ona. Konsultasaun públiku. Ida, identifikasaun komunidade, propriedade sira ne'ebé hetan impaktu husi projetu. Faze ne'e governu viola tiha ona tanba halo uluk markasaun. Halo avaliasaun ba valór propriedade hodi hatudu kooperasaun justu. Terseiru, inspesaun. Kuartu, negosiasaun no ho komunidade proprietáriu. Governu tenke halo akordu ho komunidade proprietáriu kona-ba kompensasaun antes liu ba prosesu obrigatóriu. Se la hetan akordu, entaun governu bele fó dekretu dezapropriasaun ho justifikasaun legál. Notifikasaun ba pagamentu kompensasaun justu. Ne'e katak komunidade proprietáriu tenke simu kompensasaun molok Estadu atu foti rai. Despeju. Depois kompensasaun sei halo, governu bele halo proprietáriu no uza propriedade ne'ebé ba projetu públiku. Ami rejeita alargamentu estrada Becora ba programa daruak ho metru 6 husi estrada sorin-sorin, ho razaun sira tuirmai ne'e. Sosializasaun iha loron 10 fulan Janeiru tinan 2025 ne'e, Sekretáriu Estadu SEATOU no ekipa deklara katak alargamentu estrada ho medida metru 3 sorin-sorin no igreja Becora pozitivamente sei livre ka la kona parte ki'ikoan ida husi alargamentu refere. Maibé iha programa daruak proprietáriu igreja mós kona. Tanba ami nu'udar sarani, ami rejeita. Ami rejeita tanba konsidera katak alargamentu metru 6 ne'e la planeadu tuir planu estratéjiku governu nian. Tanba halo sosializasaun ho komunidade matéria ida, ba fali halo implementasaun ne'e buat oin seluk fali. Entretantu, komunidade sira ne'ebé afeta ba alargamentu estrada Becora, kompostu husi suku tolu mak hanesan, suku Becora, Kamea no Ailok Laran.